осы аптада. Бір екі мәрте жылт еткендерді мен актер деп санамайын. Ол үшін біраз еңбек сіңіру керек. Актер де әнші бола алады, әнші де актер бола алады. Барлығы бір мамандық қой. Қазір мен екінші кітабымды жалғастырып жатырмын. Мен кітап деп те айтуға ол ұят шығар. Біздің продюсеріміздің кітабын оқып бастағанмын, бірақ аяқтауға мұрша болған жоқ. Далбаса емес ешқандай да. Білмеймін, өз басыммен оқитын едім. Google-ет. Жұма күні 7-ші арнада.